Bia kä mal kä Nuer Online TV channel, kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac ɛmɛ liŋ ruac mi jiɛn rɛy wec kä Unity State, rɛy wec kä South Sudan, banɛ mɛn dan cɔt lar thi̱n in wi̱ni, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ɛn lɛr dan ba liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ni ɣöö tëëkɛ wut mi ca näk rɛy wec kä Unity State, kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni, kiɛ ni da̱ŋ rɛw ti ci buɔ̱ɔ̱t ci kɛn kɛ jek, banɛ ruac ɛmɛ, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ɛŋut kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ, mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n dee jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Ɛnɔ, banɛ cu rɛy lɛr kɛn ɛmɛ, kɛ ta̱a̱ dan ɛn cɛ tuɔɔk jɛ rɛy wec kä Unity State. Ɛ rɛy ko̱r naan ci tuɔɔk kiɛ rɛy riɛk mi naan ci tuɔɔk, banɛ cɔl ni ɣöö riɛk ci ko̱r, ko nɛmɛ, cärɛ kɛ ram mi wä col raan kiɛ wä jiäkni ram, ram mi ti kɛn kɛ tɛr, banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl, ɛn gua̱a̱th ɛmɔni, jɛn guɔ̱dan wä raan näk thi̱n. Ɛn rɛy wec kä Unity State, riɛk dan ci tuɔɔk thi̱n, ca lat ɣöö ca nɛr ɣöö ca kɛ muc kɛ buɔ̱ɔ̱t, ca kɛ naŋ duel walɛ tämɛ, kä ca ram kɛl ca jɛ näk rɛy rɔl kɛ min ci tuɔɔk. Ɛn min ci tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ram mi näk raan, ca lat ɣöö ɛn ɣöö kɛn ti kɛn kɛ tɛr. Ca jiök ɛn ɣöö ram dan la go̱o̱ri cɛ wä rɛy thuɔɔk cɛ wä math kɛ cay. Ɛnɔ. Ɛ ɣöö ci gua̱th dan mi nhak kɛ cay ni thi̱n, gua̱th dan la na nyur thi̱n kä thok thuɔ̱k. Cua jiök ɛn ɣöö ja thok thuɔ̱k ɛn te ram mi go̱o̱ri. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ wä, kä cuɛ jɛ jek lo̱ mɛthɛ kɛ cay, gua̱th dan la na mɛth thi̱n. Ɛn kɛnɛ wa ti kɛn kɛ tɛr kiɛ tëëkɛ riɛk mi ci ku tuɔɔk ni kɛ gua̱a̱th ëëdan, kɛ duɔ̱p dan ca latdɛ, min ca latdɛ nɔnɔ. Cuɛ cop rɛy thuɔ̱k ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kä cuɛ wut ɛmɔ cuɛ jek lo̱ mɛthɛ kɛ cay cɛ kɛ min ca latdɛ. Ɛnɔ, cuɛ wut mi teni kɛ run ti 43 cuɛ cop bar ɛn gua̱a̱th ɛmɔni, kä cuɛ nɛr cuɛ muc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Cuɛ ram dan ɛ go̱o̱rɛ, cuɛ jɛ näk, wut mi di̱i̱t mi tekɛ 43, la run dɛp kädɛ. Ɛnɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ rɔɔdɛ bar. Mi ci police jɛ liŋ ɔ, cu police jɛ ɣɔn ɛn ɣöö bi kɛn ŋɔc kɔrɛ, lo dee jɛ wä go̱r, duundɛ ɣöö ka̱n ɛ cop. Ɛnɔ. Ɛn wut ɛmɔ wa col ni raan, kɛ duɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ, ŋäc kɔn tɛr kɔn tuɔɔk rɛy rol Nuääri, kɛ tɛr bɛc bɛc. Ɛnɔ. Cuɛ riɛk ɛmɔ cuɛ jɛ lat. Ka̱n ɛ lɛ jek, mi wa go̱r kɛ jɛ mɛn tämɛ ŋuɔ̱t ɛ ka̱n ɛ jek. Ci kuäär police ni jɛ lat riɛk ɛmɔ wut mi cɔal i̱ Jɔk. Cɛ lat ɣöö ca wut Nuäärä kɛl ca jɛ näk ɛ Nuäär dɔ̱diɛn. Kä lia̱a̱ mɔni bi ɛ la cut, ɛ lo̱ col ram mi col ani, ram dhuarin mi ca näk kiɛ dɔ̱ŋ, ram mɔ jɛ ram dan näk raan. Kualɛ kui̱c mi dan lɛ rɔɔdɛ duŋdɛ ɣöö ram dan ca näk, wa näk rɛy thuɔ̱k gua̱th mi nyur ni diaal thi̱n ɛ jɛn dan ca lat. Ci police jɛ lat ɛn ɣöö ci mal jɛ thi̱n tämɛ lo̱ ci na luny lät kɛ duɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ lo̱ thilɛ riɛk, ko ca security ja jɛ rialikä ɛn gua̱th mi. Nɛmɛ ɛ jɛ ɛn dan go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl. Mɛ la riɛk ɛlɔ̱ŋ kä kɔn ikɔ la Nuääri. Nhɔk kɔn ɣöö bi kɔn dan ba raan ba col kɛ ŋak. Ɛnɔ. Cäŋ ɛ gua̱n ram mi mɔ dɔ̱ŋ, thilɛ yɛ kam yɛn ɛ jɛ, bi wä go̱r nɔ bi moc kɛ riɛk ɛ ko dɔ̱ŋ tëë cia gak yɛn watdɛ, kiɛ tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk. Bi riɛk ɛ dan ɛn te thɔ̱ŋ bi päl bi go̱r ram mi dan mi thil mi ŋäcɛ kä mi dan lɛ rɔɔdɛ. Ɛn nɛmɛ ɛ jɛn ɛ dan ɛn pen Nuääri cop ɛlɔ̱ŋ kiɛ pen Nuääri ɔ dɔ̱ŋ dee kɛn tekɛ mal, kiɛ mat kamnikiɛn. Kɔn mɛ tuɔɔk rɛy wec kä Unity State. Ɛnɔ, ɛ jɛn dan ɛn ci tuɔɔk nɛmɛ, ɛn bia tekɛ mal banɛ jɛ kɛ mi dɔ̱diɛn.